Айылҕалаах Айырхаана уонна Айсаана. Билигин айылҕа уларыйа хай турар кэмэ. Кэнники сылларга айылҕабыт барахсан уот кыһылынан кыыран куттаталыыр, араас ыарыыны дьайы күөдьүтэн иннинэн сирэйдээҕи олоҕу суолталыырга сирдиир. Аны айыы дьонун саа-саадах туттартаан сири-дойдуну аймыыр. Бу маннык ыарахан, сир-дойду, айылҕа уларыйар кэмнэригэр айылҕалаах дьон үксээн, көмөлтөҕө ананан эрдэхтэрэ. Ааспыт сырыыга Сунтаартан илбииһит дэлэгэйи уонна отоһут Махсыымы сырдаппыт буоллахпына, бу сырыыга айылҕалаах биир дойдулаахтарбын Айархаана уонна Айсаана туһунан кэпсиим. Айархаана Юлия Алексеева, Сунтаар соннор хаһыат тэрилтэтин салайааччыта, элбэх оҕолоох ийэ. Кини төрүттэригэр баардаах дьон баар буолан оҕо эрдэҕиттэн баара кыралаан биллэн барбыт. Кэлин ыал ийэтэ, дьоһуннаах үлэһит толору киһи буолан баран, улаханнык ыарытыйан, Одун Элиэнэ Куорсуннааҕы көрсөн, булан, быыһанан, киниэхэ кутуруксуттаан анаммыт кэмэ кэлэн эмчит буолла. Туох баҕар ото бу киһи олоҕор мээнэ буолбат, барыта бэйэ-бэйэтин кытта ыкса ситимнээх. Ханнык баҕар көрсүһүү да буоллун, бу кэпсэтиибит да буоллун, барыта бэйэтин кытта наһаа ыкса ситимнээх. Уопсайынан билигин ити дьон сэргэ кэтээн көрүүтүнэн, уопсайынан бу социальнай ситим да көмөтүнэн хайда эрэ били маннык көрдөххө киһи барыта эмчит, киһи барыта отоһут, бары туора айылҕаттан били туохтаах дьон наһаа элбээтэ дии. Аны туран бу маннык дьон элбээбитэ диэн мээнэ буолбатах. Иһин туоххара ананан бу кэм кэллэҕэ дии. Билигин ити биһиги уһуйааччыбыт ото күүстээх биир аха баардаах киһитэ Одун Елена Егоровна Куорсуннаах этэринэн билигин хаха аҥаардаабыт аҥаара айылҕаттан айдарыылаах ол эбэтэр баардаах буолар сөп. Балыыһа ол таскайдан сылдьарбар хайдаа эрэ атын өттүнэн бириэмэм туһалаах баайтык ааста. Мин холобур урукку кэмҥэ куоракка тиийдэхпинэ икки-үс хоноот тыыным быарым хаайтаран Һунтаарбар тардыһабын бу. Онтон хубу ааспыт 2 2022 сайыныгар мин куоракка бу хаҥа дьиэ туттар дьоҥҥо сирдэрин-уоттарын аһатар туохха иһиэргэ-туомҥа аан бастакытын кыттыбытым үһү. Били этэргэ дылы ааппын ааттаан көрдөһөн отто баһаалыста хайыаҥ дуо диэн. Эп уонна то ти ол эпирээһи күнэ хаһан буолуохтааҕа биллибэккэ били күүтэр мана манаһар ынырык туох да били бириэмэ баран испэт курдук ону ыарахан кэмҥэр биэрэйгэлээхтэргэ була ол быһар өссө бэйэм основной хүрүн үлэбин үлэлиир таам материал оҥорон хоруйан гынан онтон бириэмэм таах халтай атаарбат курдук ити бэйэм уһуйааччыбар Одун Елена Егоровнаҕа Майаҕа Мэҥэ Хаҥаласка таҕыстым. Били үөрэниэхтээтибит 5-6 кэм буолан. Ону куораттан барыахтаах дьонум барбатылар, тоҕо туоххара тардыллар. Ону хоҕотох барар буолан чэ били бу Бүлүү бөлөхтөн ол паромнара туораан тиийэр. Миэхэ хайдар ыарахан баа курдук ону хоҕотоҕон тиийэн үөрэнним. Хассыарда тоҕуска кини балаҕаныгар баар буола түстүм. Чөй баайтык маннык лекция курдук кэпсээн истэҕинэ киниэхэ били көрдөрөр дьоннор кэлэллэр. Били араас кыһалҕалаах дьоннор. Онно сылдьаммын бэйэм бу практика курдук били оҕо кутун таттарыы, алгыс түһэрии уонна атын били этиллибэт туохтар эмиэ бааллар. Ону бэйэм илэ кинини батыһа сылдьаммын бу миигин били аһаа отой бэйэтинэн уһуйан такайан диэбит курдук онно дьиктитэ баар били мин бастаан куттаммытым эп кини били маннык үөрэтэр дьүҥүрдээх иһиттээх маннык туох маннык маннык гынан диэбит ону мин сыыһа халты туттаммын били улахан ойуун хайыырыгар кыра туох мэһэйдэспэт диэн ди ону урут хойут түһэммин ыа халты туттан кээһиэм ду дии санаабытым онтон били кэннибэр турааччыларым көстүбэт күүстэрим эн манна туугуна кэлбиккин маны билэ кэлбитиҥ диэбит курдук барыта үчүгэй баһытык мин илиибинэн барыта били урут хаан уртаһдьыбыт курдук дьикти баайт ол хайда халытыллара бу үөһэ аллараа дойду тайым илииҥ бэйэтэ барар һэ оннук чэ үлэлээтибит ол биир киһиэхэ мин кинигэнтэн батыһа дьабын арай үлэ бөҕө тыас уус буолаарыттахпытына маннык дэйбиирэ туоҕуттан быһа баран мин атахпар кэлэн түстэ. Ону нырпатын баттаан оннук быыһынан көрдө. Ону мин ыл диэтэ дуу, ылыма диэтэ дуу билбэппин бу. Ону хайда эрэ ылан иһэрбин били көрөн эрэ хааллым. Ыламмын ол киһибин хайаатым били ыраастаан. Оннук дьикти баҕайы улахан туоҕу бэйэбинэн ити билбитим туох улахан үөрэх бу Оннук үөрэнним, онтон Чокуураппар киирдим. Эми эпирээһим күнү биллибэт, оннук кэтэһэмэн аһартым, дьон көрдүм. Күһүн буолан туох этэ, били Уһунтаарга хираха үүнэн, били көрдөө амай отоннуллар, хайыыллар мин бу куоракка хаайтаран олорон дьэ наһаа абалаах баайт онно мин хаамай кыра оҕом бастакы кылааска киириэхтээтэ барыта мин нөҥүө били баран иһэр курдук этэ. Ону биир күн хас да күн Бүлүү Лүүр трассаҕа отонну бардыбыт кийииппин кытта иккиэн кини билиммит сылдьар иһэр онно арай отонноотубут хайаатыбыт онтон трасса нөҥүө таҕыстыбыт ол кыыһ минньигэр хааман иһэр мин кини кэнниттэн баран иһэбин ону арай баран истэхпинэ көхсүм сиһим тымныйан хаалла тус тымныы буолла онно хайдар сүһүөхтэрим арахсаҥаалы били киһи куттаннаҕына били оннук турукка киирэрди ону арай хайдары буолан хааллым онтон чүө-чаһаҥа тэһиллэр кэлии манна диэтэһэ мин отойдаҕына ыһыллан хааллым хайдарына хайда дьиҥнээхтии истибитим бу эн хаҥар олорон кутунтан кыыспын ыҥырдым кэлээдьии диэтим бу манна бараһдьык хара диэтим манна ханнары билбэтирбэр Аны кэллэ, аҕыйах харды хаамтыбыт. Маннык мас быыһынан көрдөхпүнэ ровно курдук дьүһүннээх арай көрдөхпүнэ уруул сытар диэн көрөбүн маннык мас быыһынан. Онтон чугаһаатым арай көрбүтүм дүҥүр сытар. Чугас, бу куораттан чугас, трассаттан чугас. Маннык тэһэ чөҥөчүккэ кэтэрдиллибит былаайаҕа мин барыта бар. Кырыһыбай баҕай дүҥүр тэһэ Ону мин ыксаатым, мин буккуллан эрэм дии санаатым. Онно Кыыспыттан эн көрөҕүн да диэтэ. Көрөбүн диэтэ. Ыксаатыбыт, төптөрү бардыбыт, куоттубут. Вот биһи манна эмэ дьааччыбыт, манна хуох буолааччы диэн эттэн хайда эрэ мин бу ыарыыга ыктара сылдьар киһи арааһа били тиһэх күннэрим да хайдах да ханнык өйдөөх киһи ойуурга дүҥүрү көрүө холобур хайда эрэ ыксаабытым уонна киэһэ ол кыыспыттан эмиэ да ити баарын чахчы көрбүппүт да диэн били туохпун бигэргэтээрибин аа чахчы баар этэ уонна миигин кытта ойуурга барбатым буолуо диэбит били хайдара кутталлаах ирэхтээх диэн такие ити тардар холобур эп ону ти уһуйааччыбар одуммар эрийдим бу бүгүн ойуурга отонно сылдьаммын маннык көрдүм ити туохха көстүбүтэ буола мин бүтэн эрэбин дуу диэн ыйыттым ото аһаҕастык Ону үчүгэй баатык быһааран биэрбитэ, то боростуойдук эттэххэ, мин бэйэм төрүттэрим, бэйэм өбүгэлэрим бу эйгэннэн мин силигим хитэн, бу бэйэм иһиппин бэлэмнээн уонна бу ыарыыбын үтэрийэн хаҥа били таһымҥа таххыбыт курдукпун, ол иһин бэлиэ курдук. Маннык айылҕалаах дьоҥҥо эттэнии диэн араастык киирэр эбит. Ким эрэ тулуйумуна өй-санаа өттүнэн буккуллуон да сөп курдук. Айырхаана дьахтар киһи быһыытынан бу түгэни тулуурдаах, олоххо дьулуурдаах буолан тулуспута сүрдээх. Билигин дьону эмтээн, оннубун булан эрэрбиттэн үөрэбин диирэ оруннаах. Арыллар кэмим кэлэн бу уһуйааччыбын өбүгэ ситимэ диэн бу Саха сирин улуустарыттан айылҕалаах дьоннору түмэр туох ассоциация баар. Бу тохсунньуттан ассоциация диэн улаатта кэҥээтэ үһү. Манна биһиги бас-көс дьоммут бу Айылхан Болуодьа уола уонна ити Одун Елена Егоровна Куорсуннаах. Кинилэр биһигини бу иилээн-хаҕалаан, биһиги бу уһуулбутун тэлэн биэрэн, оннукча һыйа-баайа дьон көрөн хайаан истим. Бэйэтэ били маннык арыллан хааһыланан мин көрөр дьоммор холобур кинилэр миэхэ кэллэхтэринэ мин кинилэртэн эмиэ элбэххэ үөрэнэбин. Киһини барытын биир курдук көрбөккүн ба. Аны туран хайдах көрөҕүн ол дииллэр. Уонна сылдьарыҥ тухары били барыларын киинэ курдук ааҕа сылдьаҕын дии. Барыларын ааҕа сылдьыбаккын. Киһи көҥүлэр ылан бараҥҥын киһини көрөҕүн. Мин холобур бу турар бэйэбинэн оҕотохпотахпын. Мин өбүгэлэрбиттэн кэлбит көстүбэт күүстэрим миигин кытта кэннибэр бааллар. Кинилэр миэхэ бу уолбун аартыкпын арыйаннар үлэлииргэ күүс-көмө буолаллар. Кинилэр эрэ баар буоланнар мин дьону кытта үлэлиибин, мин ийэ айылҕаҕа тахсан үлэлиибин. Аны туран киһи миэхэ эрдэттэн хуруттаран кэллэ, мин кинини ити буруоннан уонна хомуһунан ыраастыыбын. Онтон дьикти баай диэн уонна хомуом сорох дьоҥҥо Тахсыбат. талыгырааҥалар тыаһаабат. Оннук буолан били буруоннан эрэ хөп буолар диэбит курдук хөп. Аны туран маннык көрдөхпүнэ, оны эрдэтэбин эһи көстө оһоххутун хөп диэн. Дьикти баҕай хорох киһи киинэ курдук олоҕо барыта маннык түгэннэрэ били хуолталаах түгэннэрэ арыллан көстөллөр. Бу киһи туохха болҕойуохтааҕа, туохха бу оҕолоругар, кэргэнигэр, дьиэтигэр, уотугар, үлэтигэр туохха сыыһа гынара игин барыта били маннык үчүгэй баатык киниэхэ этиллиэхтээҕэ кэлэр сөп. Тугу аһыыра иһиирэ, тугунан мээнэ үлүһүйэрэ, оннооҕор кини аһыыр аһылыгын амтана кытта миэхэ хороҕор кэлэрэ. Ити куоракка биир кыыс хайдары өйдөнөн хаалбыта кини арай маны көрө олордохпуна информация бөҕөтө кэлэр. Оны туох кытай лапсатын амтана кэлэр. Мына күскэ баай кэлэр отой бэйэм иһиэхпин баҕана бу маннык лапса амтана кэлэр диэбин оны аха мин корейская лапсаннан үлүһүйэбинэ диэт аа аата дьиктитин дии санаабыт оннук курдук хортуосканы сөбүлүүр дьоннор игин маннык амтана кэлэр, ыта кэлэр, буспут ыта кэлэр игин. Онто билигин маннык үйэ кэллэ дии. Ора хаччы даҕаны, араас тэрил даҕаны ыһан кэмэ. Барыта бар. Хеп ол иһин буллаана хайдара бу айылҕа хамсыыр кэмигэр дуу, араас аан дойдуга дьалхааннаах кэмнэр буола туралларыгар дуу, хайдара айылҕаттан ураты тыыннаах өй-санаа өттүнэн духовно хайдыылаах дьоннору били хүмэрдээһин курдук. Оннук эмиэ бара турар буолун эмиэ хөпту? Бара турар диэххэ хөп отой маннык күүстээх үлэ бара турар уопсайынан көстүбэт туоҕунан ити Ол оннук кэм кэллэ. Кэм кэлэн. Кэм кэллэ. Билигин ити туох аҕыйахыланнар аттыгар хайынныбыт хайынныбыт диир этибит ол хасыр омук тылын билэбит хайыыбыт эрээри маннык арыйан көрдөххө биһи хаамай хүрүн хаамай хуолталаахпытын хүтэрэн олорор курдукпут туох хүтэрэн олоробутуй бэйэбит буһаха хиригэр төрөөбүт дьоннор төрөөбүт тылбытын билбэппит билин буккуйа таһайаһаҥарабыт ону Ол кэм ити хайынныбыт диир кэммит маннык бэйэтин хитэрсэн, хубу кэм билигин баардаахтар игин элбээннэр, уопсайынан дьон уонна ханаата хайҕанаан, ырааһыран билигин туох били сааһыланыы кэмэ кэлэн турар курдук диэн этиэх Онно көмө буолбут дьон буолаҕыт. Онно Ити холор ити пандемия да кэмин ылан көрдөххө уонна бу буола турар ити байыаннай дьайыы туоҕа баар дии. Итиннэ оһорохчоннор этэллэр ити ойууннаар удаҕаннар чол көрбүөччүлэр тугу үлэлииллэр кинилэр тугу гыналлар диэн. Бу дьонуҥ меддьүлэлииллэр кыһын буоллун тохсунньу тымныы кыһына буоллун ол хайын куйаас сайын буоллун эбэһээт тахсан үлэлииллэр. Биир кэмҥэ бу улуустарга бачча чааска тахсаммыт үлэлиибит. Ыарыы түргэнник химиэлийэригэр диэн ити элбэхтэ таккаадьыппыт. Бу буола турар туохха эмиэ элбэхтэ үлэлээбит. Холобур, ону биһиги үлэлиирбитин атын туох эйгэ курдук түһэрэ-түһэрэбит дьэ бу маннык гынныбыт дии тарҕатар туохпут туох. Били маннык кэпсэлинэн тарҕаныан сөп. Дьоҥҥо итинник тиийиэхтээх уопсайынан. Айсана Надежда Петрова парикмахерынан, култуура үөрэҕэр эйгэтигэр уһуйааччынан, тэрийээччинэн үлэлээн кэлэн, билигин бэйэтин баалтынан ыҥырыгынан сылдьан көрүүлэнэр. Кинини оҕо эрдэҕиттэн үөлээннээхтэрэ «Дьикти кыыс» диэн арыт куттана, арыт атыҥырыы көрөр буоллахтарына, устудьуоннуу да сырыттаҕына ураты айылҕалаах кыыс диэн соҕотох сылдьара элбэх буолааччы. Билигин да араас күүстээхтэр кытта алтыһар гынан баран, үксүн соҕотох сылдьарбын ордоробун диэн кэпсиир. Мэм кэстээх улааппытым, Хунтаар улууһа үрдүкү кэстээх дэриэбинэтигэр. Онно детсадка сылдьыбытым, оскуолаҕа киирбитим. Аты кыра сылдьаммын оскуола киириэм иннинэ ыалдьар этим отой. Часто ыалдьан сытынан хаалар этим. Даже кыайан маннык ороҥҥо сытамман турбатым. Стоян балыыһа киирэбин, ыалдьабын. Ону сүрэҕим куһаҕан этэ. Ону сүрэҕим били тохтуу-тохтуу тэбэр эбит. Ону буоллаҕынан дьонум хайааннар эпэрээһийэ ыытыахтаахтар этэ. Ол хаҕынан быраастар миин эпэрээһийэ ыытаарылар Армения диэки анаабыттар эбит. Ким диэн сиргэ эбитэ буолла кырабаайы эбиппин ол хаҕана. Ону ити сир хамсаабыт оруобун ол хаҕана. Ону кыайан барбакка хаалбыппыт. Ону сүрэҕим оннук эпэрээһэлэммэтэ, автобуска олордохпуна таах хотуолу-хотуолу Сунтаарга киирэбин кыайан тулуйбаппын этэ. Отой автобуһу хуоппар ыһылатан быһылаах тохтуу-тохтуу барар этибит, Тойбохойго тохтуубут, даже Тойбохойго тиийбэккэ тохтуур этим. Вообще той тулуйбат этим. Сөмөлүөтү вообще тулуйбат этим эмиэ. Оннук дьэ ыадьы-ыадьы ыарыах баат. Олуһун балаанан быраастаан оонньоотохпуна, дөссө быраастаан оонньуубун оччо эмиэ ыадьан хаалар этим. Онтон быллаҕына чэ быраастаан оонньообоппун эбит диэн бутта. Аха учууталлыын учууталлаах оонньуур этим. Аны былаан арды клуб буолан оонньуур этибит, концерт көрдөрөн оонньуур этибит. Аны кэлин били оҕотуга оонньуур, онтука тулааттаа көстөр диэн дьэ. Аны элбэх баай оҕолоох буолан оонньуур этим. Это били оҕолорум диэн. Онтуларым барын детсадка таһам хайыым диэн оонньуур этим. Оннук бэйэм түөт оҕолоохпун, түөт уоллаахпын, иккиһиннэхпин, кыргыттар иһиннэрим. Аха онтон ол оскуола сылдьаммын дьэ эми ыалдьарым хаҕаланна. Он маамам ийэм халый хайыыр хахал эмчиттерге барыахха диэтэ. Хахал эмчикке мин кимиэхэ сылдьыыппын быһалаах. Ти айылҕа чычааҕа диэн баар этэ дьэ Абрамов ким диэн Семен кимнэбис эрэ диэн этэ ол хаҕана. Туом көрүөх баар аанна диэр. Туох диим, үчүгэй баай атын маннык сылдьар дьоннору аттыгар туох эрэ көстүбэт үчүгэй интэриэһинэйэ диир. Ону мин оҕо буоламмын бүтпэтим диэбитим. Ону оннук гынабыт көрөр курдук хайыыбыттан атын чыычаахтар өҥнөөхтөр ыйыһыдьыахтарын баар көрүөҥ диир. Ону мин өйдөөбөтөм ол хаҕана. Онто ийэм сөбүлэспэтэҕэ эбит, онно ылан хаптарын кээспит. Онтон оннук ааспыта, ону маам ийэм хайыр кэлин этэр ба Энэмчи олох маарааччын баҕараҕын дуу диир, илииҥи тиийбаабит диир. Аны бала кыһын түлүгэ суох туоруур этим. Аны оскуола үөрэнэ сырыттахпына оҕолор миин бары били туох диэххэ дьикти ураты киһи курдук көрөллөр эбит аны. Били эмээхсин диэн ыстыыллар этэ. Аны били тоҕо эрэ мин эмээхин курдукпун эбит э. Аны ол хаһаттан ураты баайым ду хайдахтан хайыыр эбиппин эмээххин эмээххин дииллэр били ардах түһэр билигин диэтэхпинэ ардах түһэр этэ. Хоту барабыт, оны дьэ билгэ иһит диэтилэр. Оны билгэ иһиппит эмиэттэн ардах түһэрэбит. Дьэ билигин туох эрэ буолар, тыал кэлиэ, хаар түһүөн диэбит курдук этэрэйиппин. Онтон оннук же туолан иһэрэбит аны ол оҕолор билгэ иһит диэн ааттаабыттар миин оскуола арыттахпына уонна мээхэн дииллэр этэ. Онно чэ миин кытта оччо били оонньооботтор ини или оонньоотохпутуна да мин атын баайым быһылаах олуһун хайаан кээһэллэр эбит. Өйдөөбөттөр да мин миигин. Онтон эми ыадьабын ыадьабын студенный сылдьабын түһүүр буолбутум аны маннык буолуохтааҕа эрдэ саныыр этим ээ бу киһи билин маннык таҥастаан бу киһи кэлиэҕэ диэбитим оруобуна дьиэбитигэр киирэн кэлээр Айсаана бу сылдьан дьоҥҥо көстөрө эмиэ олус уларыйымтыа. Ити эмиэ бэйэтин ураты күүһэ быһыылаах. Ардыгар олус чугастык билэр дьоно да атын этэ, кини буолбатаҕа диэн мэлдьэһэн да кэбиһиэхтэрин сөп. Ардыгар саастаах дьахтар, ол эбэтэр эдэркээн кыыс оҕо буолан кубулуйан соһутар диир дьоннор аттыбар бааллар. Аны кини хаартылара үгүһэ үтүөнү көрүүлэнэллэрэ үөрдэр. Ыһылла сылдьыбыт санааҕын сааһылыыллар, сөптөөх сүбэ-соргу биэрэн олоххо суолтаҕын буллараллар. Туос хаарты этитиитэ иккитин суоһетте сыллаахха кэлбитэ. Ол хаҥана мин туох эти эмиэ били оҕом ыалдьан уонна бэйэм ыалдьаммын. Туохха эмс кэлбит үһү диэн истибитим. Онно истибиппэр буоллаҕына ити туох этэй бу манна где-то тыын таһыгар оннук дьиэҕэ көрөр үһү диэн иһиллибитэ ону дьонтон истэммин онно барбытым уочараттаах этэ киирбитим арай биир чүөчэ олорор онно туу көрдөр кэллиҥ да диэбитэ оны мин буоллаҕына аһаа диэтим ону бэйэбин ону оҕом көрдөрөө гынабын успейдаап аһассым барабын диэтэ олуһун бэйэбин эрэ көрдөрдүм Оны көрдөрбүппэр ол эйин группа киллэриэм иҥин диэбитэ. Онтон быллаан Елена Егоровна курсуннаах одун эбит. Онто Елена Егоровна ити холбун аспытыгар махтанабын. Аха. Онно бу туос хаартыннан дьэ 2017 сыллаахтан дьэ били хаҕалаабытым. Туос хаартын этитии кэлбитэ. Онно ити туоһунан уһанар бабушка это тетя хайаабытым эппитим он мин оҥорон бериэхпин сөп диэбитэ. Ону ылан хакааспын элбэх эрээри ылыам диэбитэ. Ону оҥорбута, ол кэннэ туттубакка сылдьыбытым. Бу хаартыбын. Хаартыбын туттубакка сылдьыбытым, онтон эмискэ ыламмын туттубутум биир үтүө күн. Онон таайбыппар баларуомна хэпиин буолбута. Мин хөхпүтүм онтон таайтарбыттарыгар онно дьэ хөҕөн хаҕалаан үлэлээн хаҕалаан киирэн барбытым. Таай диэбиттэригэр. Ону барылары баран үлэлээбитим оннук. Уонна бу таастарынан үлэлиибин. Бу таастарым была эмиэ туохтар иччилэммиттэр диэх хаһыаппар урут бу уруккаттан таастар хомуйарбын уонна оонньуурбун сөбүлүүбүн. Онтон бу хаартым кэнниттэн була ол эмискэ баатык эмиэ ыалдьан хаалбытым. Бу этэ былырыын этэ. Ону Уҥуохтар мыдьыбыттан куоракка көрдөп барыта үчүгэй диэбиттэрэ. Ол иннинэн быары мыдьырбыт диэннэр куоракка ыыппыттара быарым эмиэ ото үчүгэй диэбиттэрэ. Онтон хараа мыдьыбыта ол харах барбыппан эмиэ хараан ото үчүгэй диэбиттэрэ. Аны манна тоҕо кэлэ тураан диэбиттэрэ. Бу куораттар өссө. Аны хайда хайдаҕый эсэ мин хайда эрэ буолбуппун эбит диэн мааммар ороҥҥо хатына эспитим уонна дьиэбиттэн таххыбат буолбут нууччалыы эттэххэ депрессия буолуу да ыычарайыппын диэммин оннук бэйэбэр туох иҥэринэн хаалбыта ол хата арай подругам этте ону дьэ хытыма эмчит кэлбит Ирина Кузьминична тигэр өрүүнэ диэн онно бараһырыт диэти былырыын ону мин туохха да барыахпын баарбаппын диэтим күүһүнэн хуруттарбыт уонна ыҥырдылар ону хайыахпыный чэбини кыдьаас кини убастаан иин диэбит курдук дьэ били отой куртар мато тиийим хоҥой диэн тиийдим ата хаамар барна хатаамыйын ыйдьар этэ оны тиийбиппэр разы били уочаратым кэлбит киирэ оҕустум көрдүлэр оны көрөн баран биир көрбүччү кыыстаах Яна диэн этэ Захарова бэйэтэ күннэй кустук диэн билигин Мэҥ Алдаҥҥа олорор кини былаанын эми көрөр уу иитэр эбит онда ол Ирина Кузьминична бастаан көрдөрдүм, аны көрбүтүгэр эн тугу дьарыктанаҕыный бу диэтэ. Ону мин оскуола үлэлиибин диэтим. Ону уох атын тугу дьарыгыраҕыный диэтэ. Ону эмтиигин хайыыгын диэтэ. Ону мин балахайдар ыйытта оннук ону мин хуо мин гадайдыыбын эрэ диэтим. Туоҕуй гадайдыыбын диэтэ. Хаартан хэрибейдиибин диэтим. Ээх диэтэ онтон ол кыыска телевизортан киллэрдэ аттыга тура хоско бу бу кыыһы көрүөх эрэ аҕал диэтэ. Кэл диэтэ. Хостору көрдүлэр, көрдүлэр, туора мунньахтаатылар. Онтон эттилэр, хассын биһини кытта үлэлэһэ кэлэҕин диэтилэр. Хас сыардатта. Ха, эйин диэтим оны хөхтүм Хассыардаттан да диэтим оны. Аа, хассыардат эрдэ кэлэҕин. Оонньоон эттилэр дии санаатым мин. Онтон ол Яна хүүрэн тахсан кэннибиттэн хассыарда аҕыс саҥаартан эбээ манна бу дьиэ баар буолаан кэлэҕин диэтэ. Кырдьык да диэн. Кырдьык диэтэ. Онтон эн көрөр эбиккин батта диэтэ. Туу көрөбүн диэн. Сону көрүөҥ дии, сону көрөҕүн диэтэ. Оо, мин хатаабаппын, көрбөппүн, хайдах буолабын, ийэдээн биирдэ да биир киһини көрбөтөҕүм дии санаатым. Онтон хаһысына буоллаҕыска просто тилигирээн кэллим, таксинан киирдим, аҕыс аҥаарда уже көрөбүт диэтилэр, уже дьоннорум бэлэм олороллор. Ото бастакы клиент уже кэлбит пациент. Ону көрдүбүт. Ону көрөр олордох барай. Урууналыы хоруктармын этигэр бааллар, түөһүгэр. Урууна хоруга сылдьар. Урууна хоруга маннык хайда хайдаҕый диэтим маны ол кыыспын ыҥырдым. Ол кыыс эттим маны туох диэн хоруктар баалларын маны көрдөхпүнэ маннык маннык диэн ойуулаатым телефоҥҥа түһэрэ оҕустубут. Ону кыыс тынаахтыбыт. Онто кыыс диэн кыысту кыысту диэн уонна дьэ туора били кыыс үйэтигэр туох эрэ диэн хоруган би перевод билбэт буоллахпыт урууна хоругун онтон ол киһиэхэ эттибит он буоллаҕына урууна хоруктаабыккин дьэ бу маннык туоххун хайаа бэйэтигэр хоруйан биэрбиппит ону уруунан үөрэтэр дьоннорго баран аахтар көрдөр диэбиппит онтон биир киһи буоллаҕына хомуһу көрбүппүт уонна Дуоти маны хыпраларын көрбүтүм элбэх баа. Дьоннорго маны эттэригэр хыпраларын сылдьаллар. Аны били туохтара ыаддьара барда мин этэ олоромун ону кинилэр били экзамен мииттэн тутар курдук гыммыттара туруйан испиттэрэ. Уонна түмүккэ холобура бу көрөөччүлэр битигэр харысхаллаах буолалларыгар араас куһаҕан дьайыыларга киирэн биэрбэттэригэр ону кытта оттон бу билигин дьалхааннаах баай кэмҥэ өйдөрүн-санааларын ыспаттарыгар тугу үһү бэлиэҥ этэй? Баары баарынан хадьаханаада диэн ыраастык уонна ити били туох диэххэ хэмэйдик били улаханнык тыаһаабакка уһаабакка мин баарбын мин диэн били хайаабакка били көстө хатаабакка диэн курдук хэмэйдик хадьаханаада чо били барыта этэҥҥэ буолан иһэр дии саныыбын. Тоҕо эрэ кэнники маннык айылҕалаах дьону кытта алтыһарым үксээтэ. Аны биэриигэ иккилии киһини таһаарыам диэн соруктаммытым иккиэн маарыҥнаһар ааттаах, ураты бааттаах кыргыттар түбэстилэр. Айархаана уонна Айсаана айыы аймаҕар, айылҕа оҕолоругар эһиги сырдык санааҕыт, үтүө дьайыыгыт тиийэн, айылҕа уларыйар кэмигэр көмөлтө булуохтун. Итэҕэйиҥ, итэҕэйимэҥ, ол эһиги тус санааҕыт.